ya mantswe a supa a sefapano sa Kreste. Le re dumedisa re kopa Modimo go re etella pele mo tirelong ye a re rapeleng ga mmogo. Rona le pasekeng ye re re a o ko re baka a re gopola tseo morao Jesu Kreste a re laetseng tsona mo sefapanong mo thuso ya rona e tswang teng mo thoteng ya gologota mo re tshabelang teng lefika la mengwaga re tla mo go wena letsatsing le re re a ko re etelle pele tlhogonolofatsa batlhanka ba gago ka Jesu Kreste morena wa rona. Amen. Amen. Johanne kgaolo ya 19 ditemana di pedi fela, temana ya 17 le temana ya 18 ke fa a tswa a sikere sefapano sa gago a ya felong bo bidiwang felo ga legata ka sehebere gotwe go legota ba mmapolela teng mmogo le ba bangwe ba babedi mongwe ka fa yo mongwe ka fa Jesu a le fa gare. Amen. Rena a tlhogonolofatse mafoko a tsela ye ya sefapano mo ngwageng o. Ntumelele ke tle ke re tsela ya sefapano go shebiwa yo kabile Jesu Kriste morago ga gore ba mo amogela matsatsi a go feta ba fetsa go bina ba re Hosana a go ba yo tlanka leina la mole he se fela se tšhentšhile se fela se fetogile ditsela di teng tse di tsamaiwa Jesu o ile a di tsamaya ditsela tsa lefatshe le o ile a ya ko Jerusalema a ya Bethlehema a ya Nazareta a ya Galilea a ya lebopong la thaba ya Judea ke di isa tseleng e le nngwe e leng tsela e yang gologolo a e tlhaloswa bagerike ba ipitsa ba re ke topos crânio ba re ke golgo ba Roma ba ka tsela e ba re ke Calvary ba botlhe ga ba bua ka yona ba re ke filo galoga o tsena mo tseleng e morago ga gore a tsene makgotla a arogantseng ka karolo tse pedi. Makgotla pele e ne e le a Bajude ka gonne ke bona Bajude ba tapele ba prista ka hare ga kereke bao ba neng ba nna le bothata le ena ba eme ko pele ba mo tshwere mme ba mo isa ba le mo tlase ga puso le tsamaiso ya Roma jaanong ba mo isa makgotleng makgetlo a mararo a Sejuda bona pele ba ya go mo prista e mogolo o leng mo pensioneng yo bitswang gotwe ke Anna ha ba fetsa ka gobane batho ba itse gore go na le batho ba reng ha ba buile le ntse la bona la retswa ba ne ba itse gore ha re ka tshwara Anna ra
ra tsenya mo matsohong a rona dilo tsa rona di tla tsamaya sentle ha ba fetsa ka Anna ba ya go moprista yo leng gore ke ena a leng moskofong ya theogetse e leng Kaifa ha ba fetsa ka Kaifa jwale ba a re buise kgotleng ya Sejuda teng ha tswa kgotleng ya Sejuda jwale ba re feditse protocol ya Sejuda jaanong re buisa heko ko pusong ya Roma ba ya go kokota he ba ya go kokota ba mmitsa ka maina ba mo sotaka he ba mo rohaka ba mo isa go Pilato jwale ke puso le lekgotla la Seroma ha ba fetsa ka Pilato o lemoga gore ga gona molato mo mothong yo o mo romela go Herota le ena ha lemoga gore ga gona sepe seo ke se bonang seo ke se fitlhelang mo mothong yo o mosetsa go Pilato ha se a leng pele ga gagwe o tlhapile matsogo Pilato o re ke mofophe motho mo batla kgotsofala ba re a bolawe ba bina sefela se sentšha a bolawe re batle go mmona ha Pilato ba bolelela ka madi a re a madi a gagwe a tshologele mo go rona le bana ba rona o tsena mo tseleng bona ba tshameka ka ene ba mo rwesa tlhoro ya mmitla o tsena mo tseleng wa tswa o tsena tsela ye e na le di-station tse 40 ba ya Dolorosa o tsena tseleng ye a jadile dibe tsa batho o tsena tseleng ye a jadile maima thoto boima ba lefatshe le o bo jadile o ya thoteng ha ntse a ya teng ba mo rohaka ba mmitsa ka mabitla ba mo tshela mati bona ha fitla thoteng a kopane le Simone ya Kirene gore mo jarise sefapano ha fitla ko le Veronica ona sa fitile go ye ha le ko thoteng ke teng mo jaanong re bonang gore hele le commander ya masole yo tlhokometseng gore motho wa shwa motho gape a fologa thabeng a ntse a phela ba mo kokotela mo sefapanong ha se ba mo kokotetse bona Jesu o tsentse mogare ke batho ba babedi o mongwe ke Dismas o mongwe ke Festus mme ba mo tsentse mogare disenyi a bapola le disenyi a balelwa le disenyi a tshwana le badira dibe ba tshwanetseng dibe tsa bona ka nako eo ba naganang gore go fedile ka ena ba naganang gore go fedile ka ena a didimetse a sa buisepe ba ira tsotlhe tsa motho a kgona go di dira motho mongwe hantse ba maketse ba re ya dumela gore wa re roga ka mo pelong re nagana gore o re tlhoile o tenegile ya ba ya duma tau ya le mokolati ya ba ya rora le sefapano ha e rora e dua mantswe a supa a pasekenye e o tshwanetseng ke gore wa utlwe pasekane a ebe paseka e ka go thusa gore le wena gore ga e sale ke itlhatswa teng e nna ke bone moruti kwape le moruti Tukisi ga ba bua lentswe la pele la tau e rora
phaphaetsa ga re mmo ha ne ba mo kgwela ka mathe re mmo nageng galele go le lefile ha goroga go go o bula molomo ha bula molomo a re rara ba itshwarele gonne ga ba itse se ba se dira re rara ba itshwarele wa ba rapela ha re rara ba itshwarele wa ba kupela ha re rara ba itshwarele o ba tsedifaletsa kotlo ya boleo ba bona ha o ka ke monako gae ba itshwarela motho o iskobolole ha o ka ke monako gae ba itshwarela motho o iso fapane le ha o ka ke ba itshwarela motho go ise go nne le kgotlang magareng ga gago le ene kgotlang e ne le teng ba mmofile ba mmolaile ba mmaputse ke ka mo a reng rara ba itshwarele ha re rara ba itshwarele o invite motho wa boraro o bitsa the mediator ka gore ene o lekile ngwana wa batho a bua le bone a ba bontsha ba gana go motho o bitsa modimo a re modimo tla o nthuse gonne ke imetswe ke mafura ke imetswe ke dibi tsa batho Hamid fela a re tla yanong ke a opela o tlo bina no my brother o mmitsa gore a tle ka solution to the problems ya mathata a leng teng ke ka mo a reng rara ke ka mo a reng rara a re rara tla ya gaufi le nna come with a solution ena o se ba itshwarela moruti kwa be a ke tsamaya ke nnosi ke tsamano wena moruti tuki fokolela rara ke kopa le fokolela rara ke thapela rara ba itshwarele gonne ga ba itse seo ba se dirang ha re rara o na tsosolosa botho gonne botho bo ne bo ile o tla gopola moratsi gore ka nako eo lefatshe le na le thuma matsebeng re ne re tshela tsebe re ne re akanya tsebe re ne re bua tsebe re ne re rapela tsebe re ne re opela tsebe re ne re tsoga tsebe re ne re tsamaya tsebe re ne re kopanta tsebe rara ba itshwarele gonne ga ba itse seo ba se dirang ha bua yalo go nna le poelano magareng ga motho le motho banna boelang ko basading ba lona ba le ba nyetseng ka dikgomo next door moagisane ga re dumedisane ga re batane ga re kopane tlaya ke go itshwarela lefokole le tlisa poelano le tlisa reconciliation magareng ga matho le modimo lefokole le tlisa kagiso mo go senang kagiso lefokole le tsosolosa botho bo bo senyegileng lefokole le tlisa kamano magareng ga batho ba bedi gore ba itshwarele gonne ga ba itse se ba se dirang poelano e mogaetso e tlisa kagiso poelano e mogaotso e tlisa lerato poelano e mogaetso e tlisa tirisano mmogo poelano e mogaetso e tlisa kitlano poelano e mogaetso e tlisa bokamoso ga le ne le sa tšee mmogo o mongapa bitsa kwa yanong ka tšeno re tša mmogo lentswe lena le tlisa kamano le tlisa kopano le tlisa unity go nna modimo rara le modimo morwa le modimo mo ya boitshepong o ne a tlisa kamano e kgaoganeng magareng ga motho le motho magareng ga motho le modimo ka ntlha ya tsebe ga poelano e tla e tlisa kagiso bana ba modimo ba opela sefela mmogo bana ba modimo ba tshela mmogo ka kutlwano ga go na le poelano e rata ke go bolelela le
ba tshela go ngwaga ke buatana yona o ntirile tšana ga nkitla ke mo itshwarela le ko lesolo la gagwe ga nkitla ke ka gonne o nkutlwisitsa botlhoko ebile o tla nkitse motlhampolaneleng yaka dino se fela ke re o itshwarele a re o mo itshwarele ga masome a supa le ga ba go taya maina le ga ba go sotla le ba go kgaolaka le ga ba nwa ditea ka wena o fetogile topic ya lekeišene ba itshwarele itshwarelo ya teng e se ka ba ya nna conditional ya nna le mabaka o mo itshwarele a go reipile o mo itshwarele a go bolaile o mo itshwarele a go sebile o mo itshwarele a jaaka wena mo malapeng a kopa ditea ga masome a supa le ga ba go utlwisitse botlhoko gongwe ga ke buatšana o kobilwe mo mosebetsing bana ba gago ba bolawa ke tlala bana ba gago ba tsamaya ngwadisa he ba itshwarele when you forgive a person you free yourself from anger from stress from depression o itshwarele ga o imologile o na le kagiso o ebile o opela sefela wa re dira di ka tlhoya ke sa e re ga o mo itshwarele o tshwana le Jesu o ira thato ya Modimo e re ga o ira thato ya Modimo o opela sefela o re thato morena ke tla etsa ya gago le ga e ka nkimela o itshwarela motho go a nkimela fela ka gore ke thato ya gago morena ke tla etsa le o sitleng ga merara le ga e le thata jwang batho ba rapeletswe ga ba fetsa go rapelwa athe bosenyi bo ne bo le teng bo tlhoka tsela e bo le teng bishop Motone ka lentswe la bobedi la tau ye tumang mo thabeng ya Golgotha amaruri ka jeno o tla ba le nna ga ke ne ke itse go opela ke ne ke tla re le nna ke mone mmoloki ya ntefetseng dibi morago ga go utlwagela lentswe la pele mo godimo ga le rallana la Golgotha kapa yona Calvary lentswe la le magoripa lentswe la le gagasang re bolalwa ka disenyi tse pedi go ya ka nna disenyi di na di le tharo sengwe sesenyi seo se golotseng seo se bitswang Barnabas sesenyi sa sengwe se bitswa Gestas sesenyi sa sengwe se bitswa Dismas ga re tlhatlhoba sentle maina a disenyi se Barnabas e kaya gore mora Gestas e kaya gore mongongoregi mme ba teng batho ba ba tshelang ka go ngongorega Dismas e bolela lentswe le le reng phirimo kapa sunset se se bontsha gore mo godimo ga lerallalana
Le koko la legodimo le emetse ke Jesu ka sebilebile. Ba bangwe ba re ke Emmanuel, ba bangwe ba re ke Alpha le Omega. Ba ba me itseng sentle ba re ke Tau ya leloko la Juda, the Prince of Peace. Jobo o mmitsa the Redeemer ke lefika roni ya bathaka e ntsimbi ya tlhasile ka ha Jesu e na le lefika a dutse pakeng tsa lesedi tse pedi, se se nke mo letsogong la letona, se se nke mo letsogong la lenyenyane. Se sedise se utlwa monkgo wa mati o morena, se sedise se utlwa lentswe le molemo, lentswe le leng lesedi la ditšhaba. Sa bulega matlho sesenyi sa ba sa sokologa. Morena o nkgopole ga o tsena ka paradaising ke kopo, jaanong Jesu o tshwanetse go araba. Ammaruri ka jeno sesenyi sa fetoga sa tla mo lekokong le lengwe la joina sekoko le lengwe, re ka re sa etsa during floor crossing. Sa fetola le sim card ya sona, sa fetola le pin code ya sona. Janna Jesu, Jesu, Jesu. Janna na pin code ya sisinise. Sa ba ka uka sibina sere. Ke na ke shwala melato, ke sa thabe motivo. Ait gore puso ya legodimo, ait gore kwa legodimong ga gona selo sa lefatshe le seo re se bitsang vote of no confidence. Se fetogile sesenyi, ke utlwa mo moyeng se ratela ya sona, se ratela ya sona se re jaanong ke kgomaretse morena, ke letlhonono laka, ke thabelo, ke lefika. Se senyise jaanong sa re Jesu ke mmoloki wa ka. Ammaruri ka jeno o tla ba le nna paradaising. Jaanong a re lebeleleng tsa botshelo ba rona. There is now a lot of crime mo lefatsheng. Mogaetsi le wena o santse o na le nako ya go boa. Ga o ne o le sesenyi, o le serukutli, o na le nako ya go boa. Ga o le maemo, o na le nako ya go boa. Ammaruri ka jeno o tla ba le nna kwa paradaising. Tswaya mo lekokong la disenyi, se bogise batho. Jesu o emetse kopo ya gago. Latela tendara, o latela le one CV. Jesu o teng go go bitsa. Ka nako eo ditsela tsa gagwe ne di mo tlogetse, a simolola go nna tsala le sesenyi. Jesu a nna tsala le sesenyi ko godimo ga thaba. He was the last friend of Jesus' planet. Jaanong le wena mogaetso, boa o boele ko bodimong. It's a floor crossing. Jesus is waiting for you. Be blessed and stay blessed in Jesus' name. Amen. Ke le malabela ke tla ke senyegile athe o na shebile fatshe. Tau ya leloko la Juda ya ba o bua ka tshotlakako ya basadi le bana. Moruti Mbela le moruti Sefanyetso lentswe la boraro.
yo ba ne ba setse ba tsamaile ba Filistiase le ba Nikola ba ipitsang ba Juda kgate ga se bone ba ne setse ba tsamaile ba feletse ba ile magaeng bokomankanna ba neng ba tshameka ka ya maatla otlhe ba ne ba setse ba boetse ko magaeng ha lebella a bona ko tlase ga sefapano ba ba neng ba kgwekgwediwa ke lerato a bona Maria Magdalena a bona Maria Majeso a bona le Cleopa a bona le ngwana wabo a bona le Johane gammo Alleluia bana ba yeme ine ti utlwa tsenene ya lefu e theogelang dithweng tsa mma a elellwa gore morutwa yo tshepagelang ya kileng a robala sehubeng sa gagwe o ka go thwang ke Johane Alleluia a mo fa mosebetsi mora bona mmago ke yo o file Johane mosebetsi a elelletse gore mmago ga so ka bona sešha ga so ka phulosiwa nna ka se ka mo tlogelela mo diatleng tsa ba morwarragwe lebaka ke gore ba ne ba so dumele go moya o galalela ba ne ba so tlhaloganye moruo wa legodimo ba ne ba so ke ba tlhaloganya tse fitlhagetseng tse manolwang kwa legodimong ba ne ba ka seke ba mo tlhokomela ba ne ba tla mo seola a mo fa mosebetsi bona mmago ke yo a mo tlalela polelo ya kakere a mo ruta a mo fa moruo le bophara ba legodimo a ya mo tlhokomela ka lona letsatsi leo ditiragalo tsena Bibele ya re di ne di diragala ka mo tlase ga sefapano di ne di sa diragale mo marakanelong a ditsela ga basadi ba kopane ba tshwere tlhogo ya mosadi yo mongwe di ne di diragala ko tlase ga sefapano ba tlhaloganya basadi bana botlhoko bone Maria a le mo go bone a bogetse ngwana a gage ya tsetseng fela a tlo pholosa lefatshe bogetse ga tataisiwa a bogisiwa a lwantshiwa a rogakiwa a tsena le tsena dikgotla le makgotla batho bana ba iphutaganya e le batho ba bomme ba ema Maria nokeng ya nna support system ya gage ba mo ema nokeng go fitlha ko tlase ga sefapano mo letsatsing la kajeko ke rata gore mosadi bona mora basadi ba kajeko ga ba setse ba fumane marato le ikgatolosa bana ba lona kgotsofatsa batho ba le ratanang le bone basadi ba kajeko ba setse o na le ngwana a phela ka bogole wa mo fitlha mare basadi kiba ba tshwere nnanatelo ya lefoko la modimo ba itse gore ko tlase ga sefapano ke ko ba tla bonang kgomotso teng Alleluia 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 basadi ke bana ga ba ke ba re ga mara ngwana gage a simolla go kgwediwa a bona molato a pharega melato ya batho ba botle ba ne ba sa tsene ba mo seba ba tsa dinaifi ba di tshela mo go bone ba tshwara thogo ya gage ba ile ba emalene go fitlha ko teng ya sefapano ba ema mo tlase ga sefapano ba bua morena Jesu ha leba a lebeletse kgatatsego ya basadi bana a simolla go eletsa a re mosadi bona mora mosadi bona mora wa
batho ba sa matle la ka tswa le molai la ka tswa ja diritibatsi la ka tswa le ka tsela engwe bona mora matlele thuso mosadi sa ke wa mokgobatletsa ka mafuku a le bitso la morena le bokwe a le bitso la morena le bokwe mosadi bona mora a ke nako ya go runa re le bomme re tsa responsibility ya bana ba runa basadi a ke re eme malapa a senyegile bomme ba bangwe ga le riana le gweba le ka bana ba lona o re dijo di tsene ka lapeng a re molela Jesu a bona pele dilotse a re mosadi a ko bona mora a ra gore mosadi tsa maikarabelo a go bakanya lelapa mosadi mo go senyegileng teng a ko ya katseng ga sefapano ke go thuso ya hao ya lelapa la hao o tla e bonang teng a re eme moruti Mambela a ko bue ka mora ga setse yanong botsalano ba gage le motsadi wa gage a le bitso la morena le bokwe ke Johane o nana le sefela ko dipounameng tsa gagwe ga nka mosebetsi thato ke tla etsa ga nka ntimela dumela o nkatse alleluia amen ke lelatswe le gabonyane le bipilwe matlho le kgwediwang go ya pakeng ya go gweba ka mmele ke letse le gabonyana le bofa ka tilweng le sa bone tsela ha a raga ka kiwa a o tlhaiwa a tsewa pi a rogakwa nkutlwa ngwana ko gae vese ya ka ke reng ke utlwa lentswe la morwao le kgweletsa tlase go mobu e ka ba o moyentseng bomme la re bona ba nqono se ke ntolo ha sa tsa sepe o mo khotlisetsa ka morago ngwana ha sa ya sekolong e tshwantseng le babysitter a tlhokomela ngwana gago wena o le kwa botagwe ngwana o tshwantse a tlhokomele baba wena o ile dikareteng o sa di bona mora e re ha tlhatloga morena Jesu a lebeletse basadi ke bana ba setse ba tshwenyegile o tla ka mafoko a re mosadi bona mora go thata nakong e re phelang go yone yaka mme Mambela setse a tlhalositse ba gaetsho re bona basadi ke bana ba tsa bana ba bone ba banyane ba ba setsanyana ba tsenya dijo mo lelapeng ba bang ba tsa bana ba bone ba ba simanyana o mo ruta go ilo utswa fela gore dijo di nne teng mo lapeng mare botshelo ba letsatsi la kajeko a ke re gopole tseo se tshenyegileng mo malapeng ba gaetsho ka nako nngwe wena o le mosadi o ruta ngwana gore a kgobotletse monna e leng wa gago ka mafoko ga o kopa ditšhelete o dirisa ngwana gore ra gore ke batla seketekete ga rrage bana a ba tlogetse wena o le mosadi o ruta ngwana gore tswa ba mo tlhokisa kagiso kwa lelapeng la tshabetsong kwa go lone ga ya motho a simolola a tlogetswe ke monna o
gore ba ka tsa South Africa ba e ba mo modimo a batlang teng a bona basadi ba e leng gore ga go tsetse go senyegile ba le mesebetsi ba ka se rekise mebele ya bone gore ba kgone go bona di-promotion a bona basadi ba e leng gore le ga ba le kwa ditiro ba tla kgona go etsa thata fela eo ba e rometseng mo ditirong tsa bone a bona basadi ba e leng gore ba emana nokeng a bona basadi ba e leng gore ga ba etse pull head down syndrome ba re ga mosadi o mongwe a palame sekino ba make sure gore ba mo diga ba make sure gore ba mo destroya gore na Jesu a re mosadi bona mora a re mora bona mmagokyo jwale ba ba nang le bopapa ba bobedi ha go re mama papa ntse ntshware dirotswana ebile nkela mme ha re ya ko khonto re tshwanetse re ye mme o cancela seo a re ngwana ke ka go ba wa mo tshosetsa mme bona moraki yao ke kopa nkhutle ke utlwa lesea jana le le reng wena mmolai wa ka re tla kopana le godimo e ka ba mpolele o santeke ka tshela ka lebaka la gore le bitswa ga ke na lona mosadi bona mora bona mmagokio alleluia kaone mafoko ao mosadi bona mora a ke se ke wa rwala maikarabelo ga o setse o nyadisitse ngwana gao o itse gantle gore ke wena mosadi o nontse o mora o re ntshampa eo ga wa lokela ke go ka ima ngwana ga setse a le lenyalong ngwana go apala gore a fe ntate wa mo ratang ntate ya mo nyetseng a mo tsalele bana ka lebaka fela la gore wena o le mme o ile wa destroya bophelo ba ngwana gao mosadi bona mora basadi a ke re gotlheng ditseleng tsa rona a ke re make sure gore re lokisa malapa a rona a se ka re bana ga ba re bolelela dikgwetlho tseo ba feta mo gare ga tsone o bo re ngwana ke botshelo le onkoko a go ba fetile fo mokgwa wa abuse batsadi ba ka ba rategileng ga o tlhokege ga o batlege reportang di-case a ke le eme bana ba lona nokeng a ke le eme ka sebete le kgone go siamisa malapa a eleng a lona a morena a kgotsa le tshugufatse e ne pas se ka ya boikarabele re a emisa bosuga mama bosuga didi e dipesa tsa boikarabelo ga re tswa pasekeng e le ntse ya bone Bishop Matebesi le moruti mogorosi
mookamedi mogorosi o bua le rragwe a phathaladitse matsogo wa gagwe a baputswe o bua le rragwe Tetle Bishop Matebesi ke rute batho a EOU mokgwa wa go goa ga o goe motho o sa itsane le ene ga o goe motho o itse o kopane le ene Jesu ha re edi o bitsa rragwe yo mo tlhodileng o bitsa rragwe yo mo dirileng mo setshwanong sa gagwe o bitsa rragwe yo mo itseng o bitsa rragwe yo a kileng a morare o tla ima malatsi a gago e le ga itlile o bone ngwana wa mosimane wena mosadi maria o bitsa rragwe yo mo dirileng ka moya o bitsa rragwe yo mo tlhodileng a rommitse Jesu ke gore morekolodi le wena mogaetso mo maemong a gago a bothokatiro go na le mongwe yo a bidiwang gotwe mphathalatsa dinaledi ya meso ba ba mo itseng ba ke tago ya ditaba kgato la Israele mogowe o moreye gore eni la masabaka ga bangwe bane ke motlhantlhako nagedi ya meso ba itse tshapo ya bone gore le a ba ka tswa mo gare ga dikwele ba sa bone tiro tsatsi leetla la gore ba bone ditiro tsatsi leetla la gore le ga ba applyile ba tle ba bone tiro le wena mogaetso ba Afrika Borwa goa modimo ke moitsi ke motlhaloganyi ke moanamedi wa matshelo a rona ga ba go bitsa ba re o bidiwa rre matlhalela ga ba go bitsa ba gore a ba re o bidiwa mme wa go gae go na le monna wa palo ya boraro a re ke re boe ka palo ya boraro Jesu mo tseleng a wa gararo a ntse a ema Jesu le a ntse a wa a thusiwa ke rragwe yo o bidiwang Jesu le rapela modimo o bakwang galare re bua ka palo ya boraro jaanong modimo tate modimo mora modimo ya o galare Jesu ha modimo ka Calvary a ba bulwa le banna ba babedi wa boraro e le ene Jesu ka bantswe ba bangwe ke modimo rara modimo morwa le modimo moya o boitshepo Jesu ka ura ya boraro a neela mowa Jesu ka tsatsi la boraro a le mo lebitleng batho ba itlhobogile ba tsena legae a tloga Jesu ga nna le tshepo Shate Ebi le Meshach ba ne ba le bararo modimo wa tsena le bona mo sebopeng sa mololo e kanye modimo wa bokwang galare o seke wa itlhoboga o seke wa itlhoboga tshepo e tere le a batho ba ke go tamaile le a batho ba ke go rao ba re o ntlhobogeng seke ba itlhoboga modimo o kgona le a batho ba ke go rao ba re o selo fela o seke wa itlhoboga o seke wa ineela le a tsela le ka go sotla modimo wa rona wa utlwa o tshepegile o re tshepisitse ebile wa tshepega ga o romela application ya gago romela mo modimong o
mo aba mo itseng batla bane mo ba mene kgararu nna ke nka khalefo ba ikapesa ka more Eloi lama sabakathani Modimo wa me o ntlogetse ha ke thubega jana ka ntlha motho yo tlhogeng thata o ntlogetse ha ke thubega jana ka ntlha motho yo sa utlweng Eloi lama sabakathani setlhomo ke ntša ha di ntse di bogola hau se bitsa lebitso la Jesu ditau ha di ntse di popa di bitsa lebitso la Jesu dinonyane mo mosong ha di opela di bitsa lebitso la Jesu a re moopedi ore le letle ka le dineke ba ele ka kang hane ke tlakete mogetse ke mothokieta miriare ke tile ka bana mo televisioning e sa tlholeng le teng Eloi la masabakathani ha re khutla television ya be nthuta gore gona le advertisement ya sa tlholeng le teng le wena mogetse ka pasekae go a Modimo ka go thusa advertisement baby bakwadi ba reng gata bokoso e nang le botala gata bokoso e nang le boyelo ha e tla mo pele ga screen e kwadile ka mokwalo wa yone bakwadi ba re le ba itse ba di advertisement ka gore television eo e na di advertisement ya re ka nako eo le kapana le tla go bapa le nkgoye tla go bapa le kapana le boksoe e na le boyelo le bocream Eloi la masabakathani ya re nkgoye ha ya tumela ga simolola ga biluga mo teng ga yone batho ba ba itseng ha ke ba botsa ba re selo seo ke bojala ba Setswana ga ke rate advertisement ha ntse simologa Bishop Matebes mare ke rata mo mokwadi yo kwadileng advertisement a bitsang teng o bua lentswe le reng the beer is ready call the king le wena yo batho ba ithologileng Jesu o tshwanang kgwai ba biloga ka dibetsa ga bitsa Modimo le wena bathong bane ga o sepe mo lehatsheng boame Jesu go tsaya sebe sa gago go yana godimong ka yone in times of sorrow call the king in times of sadness call the king in times of tears call the king o se ke wa nkgoboga o yana o le tswe o apela jaaka moopedi yana le ga ke le matshwenyego ke lwana ntwa e kgolo jaaka ka sutha bophelong ke boropa ke Jesu Modimo wa me o ntogeletse
mathe a re ke nyorilwe mme jaanong ga bogole nkgwana e tletseng motatsa ba inangami mo motatseng ba itlhomela thupeng ya mosiama bana ba ba tsamaye ka scotch go na le ba ba tlhokometseng gore ga gona yo o dirang phoso ke lata go tsena mo pasekeng ye ke bue jaaka bana ba bantse ba re in gore ga o gata mothala ba re sori itšhebe ke lata go tsena mo pasekeng ye go go gwetla dire jesu wa bopa o bua ka lentswe a re ke nyorilwe ba ne ba sa mo tlhaloganye gonne ga ka ba ra a re ke kopa metsi ba re ke nyorilwe ba taboga ba tsaya thupa ya mosiama motho o sa itse mosiama go a siamisa ba tlhomela ngami mo thupeng ya mosiama ba itsholeletsa kwa konyeleng ya modimo ya e ukameng lefatshe wa goa a re ke nyorilwe o ne a tshwanelwa ke gore a re ke nyorilwe gonne go tloga bosigo go fitlha ka nako eo o ne a dule madi a le mantsi nna le wena jesu ga le mo sefapanong o re lebelela kwa tlase go na le dilo tse di dirang gore a nyorwe fa a lebelela o bona malapa a go na le mme le rre le bana mogo dilo tse di diragalang mo malapeng a di dira gore jesu a nyorwe jesu ga bona malapa a thubega wa nyorwa jesu ga bona mme a robala ko kamoreng ya bana wa nyorwa jesu ga bona rre ga go lela botlhano jaana a tsamaile a go tla mantaga phakela a tla go tsaya sekafutine le diaparo tse dintšha wa nyorwa o nyorelwa go bona mme le rre ba golagane o nyorelwa go bona malapa a kitlaneng jaanong malapa a rona a tsenwa ke phefo malapa a rona a letsatsa o kgona go a bona o le ko strateng gore go diragalang jesu a bona a le mo sefapanong wa goa a re ke nyorilwe ga ba tsaya thupo ya mosiama ba e baya mo molomong wa ga jesu ba ithaba re ba mo sotla kante ba siamisa dilo tsotlhe mo pasekeng ye ga lelapa la gago le thubega o le mme o tsaya dikgakololo ko motsading wa gago mme a go raya a re monna wa ipaakanyediwa jesu ga go lebelela wa nyorwa monna ga ipaakanyediwe o phela le ena mo lelapeng ka lerato monna ga ipaakanyediwe gonne jesu ga bona le re le ipaakanyetsa banna o phaphalela magalapa jesu wa nyorwa o nyorelwa go bona malapa a rona a kitlana jesu o nyoretse go bona borre ba ba tshepagalang mo malapeng a bone gore rre o na le bana ba le batlhano kwa ntle mme ga a itse fo lapeng jesu ga a senola lelapa le o phaphalela magalapa wa nyorwa jesu ga a lebelela ka le kwa godimo ga rona o bona bomme ba kgorometsana mo bankeng ko maintenance office ga ba lebelela a bona mme a go collecta madi a bana ba le 6 a bana ba tsa madi a bone ba ke ba reyo yo mo tshwariseditseng maintenance ka nako e mo go wena mme se ipo
bone ke se Jesu a go se bontsha wa go wa ga o dira jalo a re ke nyorilwe hey manyora ke manyora nyora manyora ke manyora nyora manyora what the hell about Popeye? What the hell is it? You are not going to let them pay you for that. Come on, never Popeye. Why are you not going to let them decide about the whiskey? And can I really watch it? Can I really watch it for that? Me, I didn't tell me boy, I can't. What the boy can eat for the halfway? Wow, Ari. Magozote tse di diragalantseng ke nyorilwe mme nna le wena go tshaba go nyorisa Jesu go tshaba gore Jesu a tshware ke letsatsi gore Jesu a ska nyora ka ntlha ditiro tsa me le wena re bile se fela re re gape ke ba ka tsena ke ntho tsotlhe ka mora gore ke nyorele botle ba se kenye ke boa ke nyoretse tsentle re ya go dintho di pholosetswang teng le ntse la botshelela moruti setshedi lentswe la
bosupa ke lona kgotsa ke yona mantswe ao Jesu Kriste e rileng ga a bua mo sefapanong a bua ka lentswe le letona thata go weditswe ba tla ba re e weditswe kgololo ya baetsadibe ka mantswe a mangwe it is finished go fedile pholoso ya lefatshe le pholoso ya mewa ya banna le basadi e diragetse e fitlhile mo bofelong pain and agony is finished. The pain tseo morena Jesu Kriste a neng a di utlwa le ditshotlego tseo a neng a di utlwa mathata a banna le basadi ka motsotso o ewe batho ba bangwe ba tla nagana gore lentswe le kaya gore Jesu Kriste o thutswe ke lentswe la pheko the word of victory ka ba ba gopola bishop wa mawesela moruti Themba Mkambo a re ka shekulela a victim is a victor. Come on, Tuamam. When you sabolong husutleha matata gago a fitlhile Park Station. Kriste o ne a batla go tlhalosetsa babolai ba gago o ne a batla go tlhalosetsa babolai ba gago gore nna ke le Kriste tiro ya me eo ke e tletseng mo lefatsheng ke e weditse ga ke ne ke tla mo lefatsheng ke ne ke sa tla go kgatlha batho ke ne ke tlile go dira thato ya yo nthumileng mme ka jakolena ke e weditse ke sa gopola moretsi wa motsweding ka tsatsi le lengwe ya re Jesu yona a le mo sedibeng sa ga Jakoba a kopana le mosadi wa Mosamaria ya re ga barutwana ba ba romile gore ba yo reka dijo ga ba bua ba re ba mo fa dijo ya ba Jesu o re ga e khona nna dijo tsaka tseo ke di jang ke go dira thato ya yo nthumile Nasatlela next time. Nasatlela next time. Yes, my brother. Una atleti. Huti. Hey! Una atleti. Hupiti kula machwe. Yes. Now anengayemi. Mopile ka banna le basadi. Ke santse ke gopola. Atsamaya. Jesu wa Nazareta a lebile kwa lebitleng la Lazaro a re lemeile kae ya re ga fitlha kwa lebitleng a re tlosa lenaka Jesu o ne a tletse
go tlosa matlapa ska re bana re le soft so really matlapa fela ke batla gore ke re mo go wena ka sheko Jesu a re go weditswe Jesu a re I have opened before you, or I have set before you an open door, and no man can shut it. Jesu ori, moreti wa motsweding, ke tshotse senotlolo. Kale, ha se yanong, o opela pina ya matlhomola. Change pina. Who wedi? Mewaka le wena ntate. Ke rata gore ke re mo go wena. O se wa tshoga. Bana bao o tla ba khona. O se wa tshoga sepe. Se o tshwanang fela ke go se dira. Dumela fela. Go phane. Go weditswe. Wena o se ka tlhola o tshwenyega. Jesu o go swetse. Dumela fela. Ai. O weditse wena babo. Lo o boela ga. Lentsikile la bofelo la bosupa mo dikokeng. Moshong wa letsatsi le ga re tswalla mantswe ya ga Jesu a se hapano ke kupiwa go tla ka lentswe la bosupi ka baka gopola mantswe a reng tsamaya e go itlhatswa ga supi go tla number 7 mo go nne reng tsamayang le go potologa Jeriko ga supi etlere pasika e tswa number 7 e be go tlhatsitse ditiragalo tsa go Golgotha di fitlha go bokhutlhong a bopa dilo tsotlhe a ikhutsa ka letsatsi la bosupa ke tshengwa ke number 7 go ka modimo wa galogata ba bone bioscope ya legodimo jaanong dikhetene di a tswa cinema ya Golgotha ga ke bala ya re the end gonne tiro ya go pholosa motho
tiro ya go tlhapisa motho e tla jaanong ko bokhutlhong tiro ya go simega motho gore motho a tshwanelwe ke bogosi jwa legodimo jaanong e tla ko bofelong mme ga e tla ko bofelong jesu a re rara ke neela moya wa me mo diatleng tsa gago tsietse ke gore motlaga motlhang o lapa o batla a solace place motlaga ga o tsenwa ke mokgathala o batla security motlaga ga o kgarakgatse o batla a stable place mo o tla iphitlhang teng jesu wa re ruta mo pasekeng a re rara ke neela moya wa me mo diatleng tsa gago tsietse ke gore diatla tsa motho di aralela tsietse ke gore diatla tsa motho ga di rata go tshwara di ka tshwara ga di rata go tlogela di ka tshwara tsietse ke gore diatla tsa motho di na le ditsela ga di rata di ka kwala ga di rata di ka suka jaanong diatla tsa motho ke diatla tse di sa tshepagaleng rara ke neela moya wa me mo diatleng tsa gago tsietse ke gore diatla tsa modimo di na le poloketsego tsietse ke gore diatla tsa modimo di na le kagiso tsietse ke gore diatla tsa modimo di a tshepagasa ba ba lapileng ba ba batlang boikhutso lo ka bo bona mo diatleng tsa modimo ke batla gore wena mo pasekeng yo nama e kgathetseng ka lebaka la sugar diabetes wena yo nama e kgathetseng ka lebaka la high blood rara dilo tsotlhe di ka direga mo mmeleng fela ke neela moya wa me mo diatleng tsa gago bina thoko bomgao fela a re bonang tlhogo bonang diatla le bone le dinaga madi a pumpunyega jesu a re rara ke neela moya wa me mo diatleng tsa gago o batho ma modimo ga ke na driver e ka drivang koloi ya bophelo baka the only driver o ka e tsamaisang ke wena rara ke a e tswala re ke ya ko theology ke a e tswala kwa creationeng motho a bubulelwa moya o tswang ko legodimo gore o tla itshwala ka moya o boitshepo e tle re ga o belega ngwana yo ore o mo reye leina ore ke Emmanuel ke Jesu jaanong ka jeno Jesu o gopola creation ya gago a re ke boela teng kwa ke tswang teng ka lebaka la boikhutso jo bo bonwang teng ka lebaka la bontle jo bo bonwang teng mogaetso bona ke a go bolelela ke re wa bona mo thelebišeneng mogaetso diatla tsa motho mogaetso diatla tsa motho a ke re wa bona mo thelebišeneng mogaetso diatla tsa motho motho o kuthathala a modekela jaanong jesu a re ke neela moya wa me mo diatleng tsa gago ga moya wa me o le mo diatleng tsa gago jo ga moya wa me o le mo diatleng tsa gago fifing la bosigo ga ke fadilega ke lala ke go tshepile gonne o ntate yo legago o diatla tsa gago diatla tsa phenyo o diatla tsa gago diatla tsa lesedi o diatla tsa gago diatla tsa phenyo can I go on diatla tsa gago
gago e dira gore o ne o sa batle gore ka gore moya wa gago o mo matsogong a tšhomi ya gago jaanong beya moya wa gago mo diatleng tsa morena bona supervisor ya gago ya go kgarakgatsa ko mmerekong e go direla tse di tshabegang jaanong moya wa gago o botlhoko bosigo le motshega ka lebaka la supervisor eo le mo tlase ga yone ga o ka tlosa moya wa gago mo diatleng tsa supervisor wa isa moya wa gago mo diatleng tsa garaka o tla bona pholoso o tla fenya o tsamaya ka molaetsa o o tshwereng o boela morago kae ana o tlile go tsamaya ka yona tsela ele e ntseng o tsamaya ka yona e o itseng ka yona molaetsa wa tshepo moruti tube
gape mokamedi wa ka o bua ka phologolo ya metsi go na le ye nngwe e ba e bitsang lenkogwane segwagwa le tlhapi ba di le mo khoto monna yo tlhapole bothata ba gago lenkogwane wa tsena wa tswa wa tsena wa tswa ga o dule mo metsi masika yena o dula o seke wa tsena o tswa ga go bonolo go raya motho gore e ntshwarele ka yo mongwe ga o ya ko go yena o re wa go ba baitshwarelo e le moagisane o nna le bantsi ba reng o ne a tshwaregile a rommone tshwaregile yes kona gama ba e le gore go jalo tsala ya ka ya ratega re na le bofofu ba bangwe ba rona bofofu bona ga bo mo matlhogo bo mo pelong tsa rona ga re botse mokamedi a re fologana le yona re kopana le lentswe le le reng a ko dula le nna a o tla dula le rona kwa paradieseng jesu konyana ya modimo o tla dula le wena ga o dumela bana ba gago ba ntse ba sa kgone go fetsa mo dikolong ga o dumela gore tao ya leloko la juda ga e ka duma ya rora mo pelong ya gago go tla utlwala lentswe le le reng gale ke ne ke sa o lakatse dithata e ke nna ya botlhale empa ka jeno se gopole boikgantsho baka ke na ke le sefo jale ke a bo a re fologane ona mokamedi re kopana a re mosadi mosadi bona mora bona mmago ke yo go na le basadi ba e reng ga ba dutse ba lebelela bona ba bona ka mokgwa o ba sotlegang ka gona ka mokgwa o ba sa kgoneng ka gona mme ba itse gore ba kile ba nna le rabo ba utlwe botlhoko bile ba ipitsa ka bantshwane ba ipitsa ka bantshwane nna ke mosadi wa moithuti o kgonetsa tsa bana ba gaitse mokamedi tshwangwa ke lentšhela gobana ke lebelela toropo ya mafike ke a ba bona ba ja kotasbidi ba taboga ka makgasa o mo lebelela ngwananona o hloka motho ka mantswe a mangwe e ka re jeswane let us take responsibility re hlokomele bana ba rona re ba rate re ba direle bontle gore kopheletso bofofu botswe ga ke itse mokamedi gore ga ke ne ke kopana le mosadi yo go le go na le maina a bo ba esita go le go na le maina a bo ba e gane tsatsile jaanong ke selo sele gorile ke a go kopa kwa o dutseng teng bina se fela kwa o dutseng teng ke kgomaretse morena ke mo neile pelo yaka bina se fela gale ba go sotla gale o ngapiwa o senyegile tshobotse leina la gago le fetogile ba go betsadile ga o sanale ka baka la motho ke a go kopa wana ka jeno a bona gompieno wa bona baseka ye o seke wa tshwana le pidipidi wa tsena mo kerekeng wa tsena fela batswaikete o ne o saya baseka ye e go fetole ga o ntse o thola o petsa bana ba baagisane o ntse o re bana ba moloi fetoga bana le wena ngwanamme gana go opela pina ke lokisa baesekele go robega dinaka tsona ke tla e tswa jwang ke dubana le mathata a lefatshe mathata ke ana a ntshwere pina se fela ke
Mutafela. Yes. Ahoa. Aitora getala. Itafela. Mukuku. Yes. Ona moona. Yes, Yama. Leta tala tsatite. Utafetoga. Ona ntokolo. Tumela. Tumela fe. Yes. Glory hello. Hello. Come on, Soma. Hello. What is Jesus? Yes. Una bata network ya le khodimo. Abata reception. Kuna kopana le ragwe. Le bana bana ma. Ke rata mantswa bofelo. O ntlogeletse. Abatho ba tshega kana. O ntlogeletse. A ka nkere fetsa kana. O ntlogeletse. HIV fetsa kana. O ntlogeletse. Amagisa le ba tshega kana. O ntlogeletse. Abana ba ntogaka. O ntlogeletse. Mokebetse. Ariane tsona. Re kopana. Le lentse la la reng. Ke nyori. Ke nyori. O nyoratse we. Wena. O nyo. Kibira. Hane buile ka wena. Ke bua le we. O nyoratse. Kana ka nyora wa botho. Ka tswatswa ke batla. Ka sielwa ke ntshotsotlhe. Ka felwa ke matla. Go ba ne itse ke nyorwa. Batho ba tla ka vinika. Ba itshaba le ba fenya. Ba utlwa mo pelong ke re aluta continue. Ke nyorilwe. Voilà. Les gens se nyoratse. O mwana ke nyoratse. Go ipona. Ke buisana le modira mmogo ka nna. Go na le modira mmogo ka wena. Yona le mantsware ke tla dila ka ena. Wa itse. Ke tla mo sort out. Ka ngwe o teng. O radi tsone we. Re bua ka. A go tswa mo go. Tsona. Baseka Jesu. Baseka. Hana nyorilwe. O nyorilwe. O nyoratse go bona. Kagiso ele teng. Ba ba la pena ro. Jesu nyoretse. Go bona di kereke. Di sa kgetholane. Jesu nyoretse. Jesu o nyorilwe. Ga ba tle go bona. Motho a tsare #Moruti Basfon. Jesu nyoretse. Ga ba tla go bona batho. Ba se ba kokana. Ba supana ka minona. Go bona wa rona Jesu. O re ke ne ke le sefofu. Ka jeno ke a bo. Jesu o nyoretse. Go bona kagiso ele teng. Ga ba tle go utlwa le go bona. Motho a tsare #Motsamaisi yo Basfon. Jesu o nyorilwe. Go batla go bona rre le bana le mme ba poela. Go bone malapa a rona a na le di-crack. A batla polifila gore di tswalege. Anong Jesu re ke nyorise. O kamele tube. Ke gopola motho ka le sepela. A re modimo wa boikanyo. Modimo wa boikanyo. Yes. Boikanyo mo boe. O gogile morae. Le bona go nna lenyora. Le gogile ble. Jesu ko se fapano. Paseka ya manama. Khalodi samadi paseka. Ibile o fetouile sobot. Ntumelle wana gamme. Paseka ya 2017. Abatho ba go botsa. Opela se fela se setšha. A lela ka tsa o tseba. Ka mo ke polositswe. Mamela. A ke le jwe. Le kopana. Yes, madame. Le kopana mo kamele wa ka. Le kopana le lentse. Le go wetsi. Motswana o re phemelo e diragetse lo solo tsetse botse go bane ra itse a Jesu a re o editswe ga re botshelo bo editswe a re mission accomplished. Moruti o kametse Jesu ha re go editswe a bo e boeletse o re ke re Jesu ha re go editswe ga re botshelo bo fedile a re mission accomplished. o kametse Bana ga mpa. ha re go editswe ke a utlwa jaanong ga bo e bua Nkosi ya. ke gopola gore Yes. mo malapeng a mangwe go tla ka gore re ga bereke Yes. go tla Oh. ka gore mme o dira le nosi ka nako tsele boe ga ba dire ba botlhe Madam. mme a re go editswe Madam. a re Yes. tlala e tla fela mo ntlong ya gago
wa tan gompieno ga go sana nako eo Jesu o tingeng mo kabele bona ke gola ko gae bona ke gola ko gae re kopane jo ko boagisane gola le nako e nngwe ga re tla re korakorai re korakora ka sekotolonyana le re ra go kopa go bo o nna le bantsiane ba bo ba tla botlalanya mme ke labogela gore jesu ka nako eo o ne a na le rona ke rona ba bona mos o seke wa tshwenyega tsala ya me ke a go kopa gale ba go utlwisa botlhoko ko mmereko ba go kgoba ka magopo gale o fiwa diritšhingone gompieno jesware diepele o dutse mo bruno o dutse mo o tshwere protection order o dutse mo o tshwere divorce papers o dutse mo bana ga ba go batle ema ka dinao o re go edise mo kabele go na le demarcation mo banape ke ra mo tlase ga ba lona le mo ke go utlwa sentle bruno o robala kafa o robala kafa ha re a batla sengwe kwa go mme o roma ngwana ha mme a batla sengwe kwa go mme o roma ngwana a batla go thaore ngwana o dirwa sedirisa Wanagamba kalau sama di pasika kalau di sama baba wibi ne baruna yaka gibwale wena jana ba ini le sapa ba pesi wa ka pasika mari di pilo sabone di khana pasika pasika ba tsala le pili tsala mo metsi gona jano hai ekolobi hai tswa Bruno, il a carreggiato, hanno incontrato che gli ha maspato. Traga ga maspala, che è buona la vita. Ma regalezza leo, lo riamata calenta calo, rinza di dasbin, rinibaya costrati. Io copapele che ha copile di brand, avanne vanze di dasbin, ma di mio consiglio, lo rientra, take out your dustbin, take out your dustbin, take out your dustbin, take out your dustbin, dustbin, mokabedi waka ya dikhe mantsari kinela rara janura tsiya bathakhela kinela moya wane mo di atletsaga akone le di atletsaga bo o di tshwaragantse le tsaga Jesu roreta re di pasekeng ha re tswa ha re le mo tseleng re tlhokomela gore re kgweetsa ka kela tlhoko re sireletsega re dule mo tlase ga dibuka tsa tao ore ha ke mo khouta moruti sesetse yene buishopo no mo khouta ka le mola matsatsi ba matsware bona tsamaya ka cell phone le ba e bitsang S5 ya raba morabare ke nako ya go upgrade and the best way ke go tsa S6 ke na le tumelo ba gae ya go na re tsomona ga le ba ro upgrade tumelo ya gago gompieno ya go kopa change our number upgrade your life go tla go go Jesu tsale ya fela ka bantse abatlhanka ba modimo ra le feto mokabedi wa manama re le rurumi pele re tsamaya dipese ga ba fetsa go ba dustbin tse dingwe tsa tsone ba di nyonya ga ba batla go di leba mare ke batla go tafa ga o fetsa go ba dustbin motho yo o tlang ka lori ga tsa dustbin o e tsaya ka matsetseleko a ke tsekilela babo o e tsaya ka matsetseleko a e pega mo lori a tobetsa metšhini e ntse re khutu e ntsha leswe
shwe mara ha fetsa ga e tlhonya ka itse tlo itaba wa ina fela ke wena ngwana mme o fetsa go latlha amogela Jesu mara go gae amogela le mantsi opela sepela ore le ha dira di ka nthoya le ha dira di ka nthoya le ha ba ka nthoya nna ke itshopetse go khotsofatsa modimo wa me pele ke khotsofatsa Motsweding FM a re ke go reke ha ke hlahelwa ke dilo o ntekola ka mosa o ntela ka dipolelo tse phodisago ha ke di gore ya hana di o re tse ke tla ke ha ke re ke mofutsa o re tse ke la le wena o di manne le wena le wena ha o boela morao ere ha e sale ke itlhatswa teng ke le moreetsi wa Motsweding FM he ke konka bokamoso ke gata ke gatong gobane le nna ke mmone moloki yo nthetseng sefapanong ke boha wena mmoloki wa madi a tswang maqini le metsi letlhakoreng ka ona ke re ntlhatswe ke be motle ke leo moreetsi a morena go tshegofatse a go boloke a morena go phatsimisetse sefatlhego sa gagwe a go itshwarele a morena a go tsholeletse sefatlhego sa gagwe a go nne kagišo amen.